Sam 118nak ka run siar ding. Sam 118, fate 1. Bawipa ih hnenah lungawi thu sim uh, ziangahtile amah cu a ṭha, a duhdawtnak cu kumkhua in a hmun a si. Tuihsin Rom. Rom a tumpi 3 fate 25. Pathian in Jesuh Khrih ih thisen thawngin misual ngaidamnak kha a tumtahmi a si ih, cuih ngaidamnak cu amah an zumnak thawngin an ngah ding. Pathian in hi bangtuk thil a tuah cu amah ih dingnak langternak dingah a si. Hlanah cun Pathian cu a thin a sau ih minung ih sualnak kha poisa lem loin a rak umsan, ti tiang kha si ding. Baibal Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in pek hram seh. Amen. Ih tuizan caan ah tawite in caan hman kan tum ding ih kan ruat tlangkhawm ding ih ka duhmi cu duhdawttu Pathian, duhdawttu Pathian in ziangti vekin in duhdawt, ziangtin in duhdawt ih ruangah nun in sim, ziangtin in kaihruai, ziangmi ha theihter in duh ih ziangmi ha zirh in duh timi tawite in ruat tlangkhawm ka duh ih thlacamnak in hmang ta ding. Duhdawtnak le zaangfahnak khat Bawipa kan Pathian, nitin kan nunnak ah na duhdawtnak in cat bang loin in kilkhawi ih Sam 118 kan siar bangtuk in Bawipa kan hrangin na duhdawtnak hi a hmun a si, na hmin kan lo thangṭhat. Tuizan caan khalah Bawipa in duhdawtnak hi ruang ih lam in hruai dan, in zirh duhmi le theihter in duhmi le kan hrangin in tuahsakmi pawl nangmah in run sim thei sal aw. Thazaang thar kan ngah fingfing theinak dingah kan ṭul kan baksamnak zawn theitu Pathian nangmah hnenah bawmnak dil in Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Duhdawttu Pathian, duhdawttu Pathian timi thulu kan hmang ruangah ih kanmah bulpak parih a thlengmi thil malte zoh hmaisa bik ka duh ih, tuizan caan ah taksa damcak lungawi tak tein tikcu caan kan hmang ih, kan hmu thei, kan thei thei, kan feh thei. Hiang pawl hi leitlun thil umtu dan men a si lo ih, in duhdawttu Pathian ih thluasuah, amai thluasuah a lak ih kan donmi liauliau a si. Damnak le lungawinak kan ngah tikah hin duhdawttu Pathian ih duhdawtnak hi thei vek cikin kan von thei duh ngaingai lo ṭheu minung hin. Asinain ṭhate kan von ruah tikah cun kan hmuh theinak, kan theih theinak ti pawl hi duhdawttu Pathian in pekmi a si. Marka sungta tawite kan zoh ding. Marka a tumpi 4, a fate 35 sin 41 sung in Jesuh le a dungthluntu pawl tili khat lam ral ih an fehnak ding thu hi tawite in kan la ding ih, Bawipa Jesuh cun a dungthluntu pawl cu tili khat lam ral ih fehpi dingah, lawng ih feh dingah thu a pek tikah tili khat lam ral panin an feh ih an feh lai ih an tonmi cu kan zoh tikah thlisia le tilik an parah a ra thlengter riai. Bawipa Jesuh Khrih kha an hnenah, anmai hnen rori a lawng to si khan thlisia le tilik in a dungthluntu pawl le amah a tonak lawng kha a nuaiter riai si cu. Ih himi zawn ih keimah ka nunnak ih lak ka duhmi cu Bawipa kan Pathian ih duhdawttu Pathian sisi in ziang ruangah so harsatnak hi in pek ṭheu? Ziang ruangah so buainak hi tu le tu kan parah hin a thlenter ṭheu timi hi. Asinain kan von zoh peh vivo tikah a dungthluntu pawl cun Jesuh ih thil ti thei zia, mithi thawhter sal theitu Pathian, mitcaw khuahmu lo le khaset pawl damter theitu Pathian a si ti an thei keukeu. An parih cuvek harsatnak a thlen tikah amah rinsannak thawn amah an ko ih a netnak cun Bawipa Jesuh Khrih cu a rung tho ih harsatnak cu Bawipa Jesuh Khrih amah a lala in a damter sal ih a rehter sal. Kan parah ziangvek harsatnak a thleng a si khale khon Bawipa in in duhdawt ruangah cuih harsatnak hmangin ziangmi ha sim thei in duh. Asilole ziangmi ha khai harsatnak ihsin zirh in duh timi hi nitin kan nunnak ah hin zoh a sal sehla ka duh. Bawipa Pathian cu ziangkim ti thei Pathian sisi in a hnen ih thla kan cam ih kan dil ṭheumi pawl tla hi tu le tu ah in pe lo ṭheu Pathian hin. Thla kan cam ngaingai lo maw si ke aw ti ih keimah te zoh awk caan tla ka nei ṭheu. Maw kan thlacam tla hi ziangti pek hna maw thla kan cam ke a caan caan ahcun Izipt thlacam tla hi a netnak lamah Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian ti amen zawng le phone tla hi kut in a rak la man ṭheu. Ziangti vekin Pathian hnenah thla kan cam maw? Tikcu caan le thinlung pe ngaingai in Pathian hnenah thla kan cam maw timi te ta hi i kan zoh sal ka yu. Kolose a tumpi 4 fate 1 ihsi kan zoh thlak tikah cun Pathian hnen i thla kan cam tikah ziangti vekin thla kan cam ding timi tla in rak sim, in rak zir kan hmu. I cu ihsin Bible kan duhnak tete kan ron lawr khawm ding i, Jonah i nun tawite in kan zoh sal dingah ka duh. Jonah cu Israel miphun Hebrew mi a si. Jonah hi mi maksak ve zet a si i a san cu an pupa san ihsin Assyria ram Nineveh khuapi in Israel miphun parih an rak tuahmi, an rak donak pawl, an rak hmuhsuamnak le nauhak upa ti lo i an rak thahnak pawl kha Jonah thinlung ah hin a nung ringring. I a thin a thi thei lo riai. Ziangtik ha Nineveh khuapi hi Pathian in a siatsuah ding i ziangtik ah ha a bal, ṭhiat bal ṭheh ding timi hi a hngak ringringtu minung a si. Asinain Bawipa in Jonah i tumtahnak tipi tlinter a tum lo i, duhdawttu Pathian in ziangti tiin saw kan mi huatmi parah hin ziangti vek kan tuah hia in duhsak timi Jonah nun in zoh sal le sela ka duh. Mi kan va huat em em le siatral ding i mi kan va duhmi pawl parah Bawipa in a ziangti zawng in nung ding in saw in duh. Ziangha kan va tuahsak ding i zir in duh. Jonah in cuti vek lungput cu Nineveh khuapi parah cun nei khal sela Bawipa Pathian cun Nineveh khuapi i tlang au dingah Bawipa in a fial sawn. Himi zawn i keimah i zoh sal ka duhmi cu a caan ah cun Bawipa kan Pathian hin kan mi huat zet thawn tla amah rian tlang dingin in hruai ṭheu. Tuihsin minung lam i kan mi rem lo thawn tla luanglu pakhat hnuai ah ta in tlanlenter ṭheu. I himi hi ziang so Pathian hin zirhter in duh. Bawipa Jesuh leitlun a len lai caan ah khan a dungthluntu pawl hnenah ka nundan cawngtu si uh a timi, mai ral pawl va duhdawt theitu ding. Ka au ring deuh ha maw, ka dang a car deuh. Mai ral pawl va duhdawt theitu ding le kan mi huat em em mi parah tuzan thufim caan, tuzan thufim khalah kan siar kha. Mi va thungrulh duhnak thinlung kan neihmi pawl hi tuahpi tling lo dingin Bawipa hin in zirh ṭheu. Cumi in zirhnak ahcun duhdawttu Pathian hin ziang ruangah so ka zawn a ruat lo maw si, ka mi huatmi le ka mi rem lomi thawn in um tlanter tiah voi tampi keimah tla ka phunzai ṭheu. Asinain duhdawttu Pathian hin kan ral pawl thawn kan karlak ah a duhdawtnak hi catbang loin lanter a duh i kan thinlung kan ruahnak pawl siatbal ṭheh i amai duhdawtnak tipi tlin hi a rak duh sawnmi a rak si ṭheu. Jonah cun a netnak ahcun a timi cu, Jonah a tumpi 4 lam kan zoh a si lo cu, nang cu zaangfah lainat theitu Pathian na si, mi zawnruah i kumkhua a hmunmi duhdawtnak neitu Pathian na si, mi siatsuah na tum khalah a sir aw sal ṭheutu Pathian na si tiah Bawipa rak thangṭhat sal tinak kan hmu thei. Hi cu bangtukin tuizan caan ah duhdawttu Pathian hin nang le kei teh nitin kan nunnak ah hin ziang hi ha sim theih in duh. Hi kan thei tawkin hna kan ṭuan i todelh awk ti le ṭul bak sang ngah famkim ti dah a um cuang lo. Kan harsa ringring, harsat kelin. Asinain kan harsatnak ruangah hin Bawipa hin a ṭhatzia le thluasuah pe theitu Pathian a sinak hi tu le tu tepter thar sal in duh. Kan parih a ṭhatzia hi voikhat lawng tepter i mi tanta mentu Pathian a si lo. Minung pakhat le pakhat kan duhdawt aw kan timi kan von zoh tikah fala tlangval khal va si sehla, kan va duhdawtmi cu ziang kan timi so, in hnauh tla kan duh si lo maw? Voi, nu le pa kan tahṭhim tikah ka lo duhdawt, duhdawt aw veve, kum khat i an tuah awknak lawng duhdawtnak an ring lo ti a si lo maw, nupi pasal nei zo pawl? Ya, nan fala tlangval lai caan i ka lo duhdawt ti nan rak sim awk tonmi lawng kha tusun ni tiang nan ring lo pi ti au. Si lo maw? Fa nan neih hnu khalah siseh, a caan caan ahcun duhdawt nan ti kherkher lo khalah nan cangvai dan in si maw? Nan tuahsak awkmi in si maw? Nan duhdawt awknak kha nan lanter i hmuhsal dan nan beisei ṭheu. I khati vek kan Bawipa Pathian hin a ṭhatzia le a duhdawtnak hi a thar in tu le tu tep thar tir in duh ringring. Cumi in duh ih ruangah hin kan parah harsatnak a thlen ṭheu. Theitawk in hna kan ṭuan, theitawk in kan tlangleng, kan hawl. Kei tla hi a caan ahcun Pathian hi ka hnauh tuk ṭheu ha maw ka ti. Bawipa, ziangtin so hiti rori nupi te nei zik te seh, paisa ka neih si lo. Ti vek ih thla kan cam dah kha ṭul lo ko. Ziangahtile Bawipa Pathian cu kan rualpi ṭha tla kan neih ṭul. Amah kan nel ngam a ṭul. Kan harsatnak hi thup ther vek nei lo tein tlang zet ih kan ruah ngam tla hi a ṭul. Bawipa in khati vek ih kan va pan theinak dingah minung lam ih harsa fualfo tiangin harsatnak in tuarter ṭheu. Cucu duhdawttu Pathian in a mi le a fate pawl nitin kan nunnak ih theihter in duhmi, kan ral pawl thawn kan karlak ah rualremnak a um theinak dingah hmun khat ah in hruai. Ral khat le ral khat ih milai kan hua aw, kan rem aw lo timi cu tuar a rak nuam tuk lai. Asinain luanglu pakhat hnuai ah a si maw, asilole ṭuanvo pakhat ṭuan tlang ding ih Pathian in hmun khat in von ret tlang ahcun thil awl a si lo. Cawcang vek ih eng aw ṭei ṭei ding um a ṭul. Khami caan ah khan Bawipa Pathian in amai nunzia cawng ih tangdortu, mi va ngaithiamtu kan sinak kha a duhdawtnak ih in sim in zir duhmi kha rak si sawn ṭheu. Jonah thuanthu malte kan kir sal ding ih Jonah hi khuahlan san ih a rak cangmi thil, mi thincin nei zet, keimah vek a si ka zum. Pi le pu, nu le pa san ih thil a rak cangmi, an miphun par ih thil a rak cangmi hi a hngilh in a hngilh duh remrem lo. Ziang tikah so Pathian in Nineveh khuapi hi a siat suah thluh ding ti ih nitin te thu a ruattu, amah te um men khal ih a thinlung hi a so na so ding ka zum. Cutluk ih mi thincin nei misual a si. Asinain Bawipa in a huat zetmi pawl hnen a fial bangtuk in nang le kei khal nitin kan nunnak ah hin Pathian in kan mi huat zetmi le nitin kan nunnak ah kan duh lonak hmun in hruai caan ah hin ziangha Bawipa hin sim thei in duh ke timi kan ruat thiam sal kei uh. A pathumnak ah kan zoh sal ding ka duhmi cu Johan a tumpi 11 sung kan zoh tik len Jesuh le Lazarus thu malte kan zoh sal ding ah ka duh. Lazarus cu dam lo ih a um tikah, besia zet ih a nat tikah, a farnu Mari le Martha cun mi an hei thlah ih Bawipa Jesuh hnenah mi an hei thlah. Ih khami lai caan ah khan Bawipa Jesuh kha Bethany ah um a si. Bethany le Jerusalem cu ih kan von zoh tik le peng 2 tluk hrawng a hlatmi a si ih, asinain Bawipa Jesuh in an mi thlahmi Bawipa Jesuh Khrih hnen a thlen tikah, na rualṭha Lazarus a dam lo, besia zet an hei ti tikah, Bawipa Jesuh in ziangtin so a rak let kan ti tikah cun, khai natnak cu Lazarus hrang ih thihnak ding natnak a si lo. Pathian sunloihnak ding le Pathian Fapa in sunloihnak a co theinak dingah a si, a rak ti sawn. Ih himi zawn ah hin Bawipa Pathian hi duhdawttu Pathian a si, beiseinak nei ṭengṭeng in kan pan ṭheu ih, in tidam theitu, in tuahsak theitu a si tiin kan pan ṭheu ih, asinain Bawipa in kan hrang ih tumtahnak a rak neimi hi minung lam ih kan ruah le kan beisei vek hi a rak si lo ṭheu. Ih kan nunnak ih harsatnak kan tonmi, kan innsang ih buaipainak kan tonmi, kanmah bulpak ih semrem lonak kan neihmi thilri pawl, minung hi semrem lo kan ti tikah, vansiatnak le semrem lonak pakhat a thlen tikah, an ko aw khawm si maw ti ding khawp in pakhat hnu pakhat in camman a zut zo in an thleng ṭheu ih, milai hrangah tuar a har thei zet. Asinain leitlun kan dam sungah hin ziangvek harsatnak a thleng a si khal e khon, nang le kei Pathian fa hrang ih in that theitu ngaingai, kan nunnak that theitu ngaingai, in siatsuah ngaingai theitu thil zianghman an um lo ti hi tuizan caan ah a than phuan sal ka duh. Ih cu bangtuk in Lazarus cu a farnu pahnih in Bawipa Jesuh a ra ke ih a tidamter ding ti beiseinak an nei nain Bawipa Jesuh in an sawm le ve tein a feh lo. Ih minung lam in an beiseinak le an tumtahnak a siatval ṭheh hnuah, ninghang riahsia mitthli tla ih an ṭah hnuah Bawipa Jesuh cu Lazarus le a farnu pahnih hnenah cun a thleng fang a si kha Johan a tumpi 11 sungah kan hmuh thei kha maw? Ih cu bangtuk in nitin kan nunnak ih kan par ih harsatnak a thleng ṭheumi hi beidong fualfo ih kan um caan khalah hin duhdawttu Pathian kan nei ti hi kan cingkeng ringring kei uh. Ziangahtile anih cu kan hrangah zawnruattu a si. Jeremiah a tumpi 29, fate 11 lam kan zoh tikah kan hmu thei. Nan parah tumtahnak ka neihmi cu nan siatralnak ding a si lo. mi neinung nan sinak dingah a si sawn, a ti. Cuih tumtahnak cu nan hmailam hrangih nan ruahsannak ding, nan ruahsan dingmi thil a si, a rak ti. Jeremiah 29 sung a zoh len kan hmu thei. Cubangtukin Bawipa Jesuh hin duhdawttu Pathian hin nitin kan nunnak ih kan parih a thlentermi thil ih tumtahnak a rak nei ṭheu. Hi cuih tumtahnak cu minung lam ih siatralnak le vansiatnak le tupi kan lak pang le kan hrangah a tuar a har in beidonnak, thanaunak ah kan hmang pang ṭheu. Bawipa in mi neinung kan sinak dingah a si, nuntam kan neihnak dingah a si, kan parah tumtahnak nei in lam in hruai ṭheu. Ih a pahnihnak, a pathumnak an te zo nan tu cu thulu pahnihnak maw? Bawipa duhdawttu Pathian in in pekmi le in cotermi, kan hrangih a tumtahmi himi pathum tawite a zoh sal dingah ka duh. Rom a tumpi 3 kan ron siarnak ah khan, Rom a tumpi 3 fate 25 ka ron siar sal ding. Pathian in Jesuh Khrih ih thisen thawn misual ngaidamnak kha a tumtahmi a si ih, cuih ngaidamnak cu amah an zumnak thawn an ngah ding, a ti. Kan tiang kha kan ron siar ding. Ih himi kan luh hlanah Johan tumpi 3 fate 16 kan zoh tikah, Pathian in in duhdawt ruangih Fapa neihsun Jesuh Khrih in peknak, amah a zumtu cu hloral lo ih kumkhua nunnak cotu ding kan sinak, Pathian ih Fapa in peknak kan hmu thei. Pathian in in duhdawt ruangih in pekmi a pakhatnak ah kan zoh ding. A Fapa neihsun Jesuh Khrih cu kan hrangah pek in a um ih, cuih in peknak san cu Rom a tumpi 3 a fate 25 ah kan hmu sal thei. Pathian le misual karlak ih rualremnak, ngaithiam awknak, cohlan awknak a um theinak ding hrangih Pathian in pekmi thil, kan hrangih tumtahnak a neihmi thil a si. Duhdawttu Pathian a va si ve ti au. Fapa neihsun Jesuh Khrih in pe ih kumkhua nunnak kan neih theinak dingah, kumkhua nunnak cotu kan si theinak dingah Fapa Jesuh Khrih in pe. Rundamnak thu hi thil olte vek hi a bang ih, thil olte khal a si tiin ka ruat. Sia Lal Eng Lian ih hla in a rak sakmi cu zum men ih vanram thlen theih a si timi tuihlan kawpi ah ka rak thei dah. A dang sak bet ding ka thei lo nan khami te kha ka rak thei. Zum men ih vanram thlen theih a si. Rundamnak, kan thlarau hrangih Pathian in rundamnak hi thil dang tuah ciamco lam va si lo ih, zum men ih kumkhua nunnak co theitu kan sinak, thil in petu Pathian ih in duhdawtnak hi a va maksak so. Fimthiam ruangah le neihsum le pai in si maw, tuah ṭuan ih ruangih ṭuan suak ding le ngah suak ding cu sisehla rundamnak hi nang le kei hrangah hin ngah suak a va har zik ve. A hleice in kei vek kan von ti ke. Fimthiamnak len nei lo, neihsum le pai le khuasak tlanlennak ah len hiti. Tuah ṭuan ih ruangah si maw, a si lo len neih thil in si maw, rundamnak hi Pathian in ngah ding ih in pekmi rak sisehla cu a harsa zet ding mikip hrangah. Asinain Bawipa kan Pathian cun a duhdawtnak cu tlamtling zet in kan parah a lantir ih Fapa Jesuh Khrih kan zumnak thawn ih amai rundamnak cotu dingah Pathian in kan parah tumtahnak, a duhdawtnak ruangah tumtahnak a rak nei a si. Ih tuizan ah Bawipa Jesuh Khrih cu ka Bawi le i runtu a si ti ih kan cohlan zo cio ka zum. Ih thaisun ah dah kan nau le pahnih baptisma la ding an um ta hi ka rak ruat ih tuisun lamah a thinlung awi um ngaingai a si. Bawipa kan Pathian in a ṭongkam hmang ih in rak zirhmi le in rak simmi baptisma timi hi rundamnak a cohlang fel ti ih minung mithmuh ih kan hmuh thei ding ih tetti pakhat tuah ding ih in rak phutmi, in rak zirhmi a si bangtukin hi thil ta lungawi um zet a si. Tuisun hinah simbet pakhat ka duhmi cu Korin kuat khat a tumpi 6 a fate 19 sung kan zoh tikah cun nang le kei in Bawipa Jesuh Khrih kan cohlan ih kan zum fel hnuah ziangtivek minung ha kan si, ziangtivek dinhmun ah kan ding timi Korin kuat khat a tumpi 6 a fate 19 kan zoh tikah nan ruangpum cu Thlarau Thianghlim biakinn a si ti nan thei lo maw? Cuih Thlarau cu nan sungah a um ih Pathian ih pekmi a si. Nannih cu nanmah ih ta nan si lo, Pathian ih ta nan si. Man pek ih leimi nan si. Cuih ruangah nan taksa cu Pathian sunlawinak hrangah hmang uh, in rak ti. Nang le kei hi, nannih cu nanmah ih ta in si lo in timi hi rak theithiam dah lo lawk a rak si lo. Hi ka ruangpum le keimah ka ti awkmi hi ka ta a rak si lo. Keimah ih neih thil le ka duh thil vek ih ka rak hman theimi thil a rak si lo. Pathian ih ta, thisen ih leimi kan si ih kan ruangpum cu Pathian sunlawinak hrangih hmangtu ding kan si. Himi thu hmangin tlang an run phul ding ih, nitin kan nunnak ah duhdawtu Pathian ih kan hrangih zirh in duhmi, theihter in duhmi le thiamter in duhmi, in duhdawt ih ruangih lam in hruainak pawl kan theihthiam le vete in amai hrangih nungtu ding, a sunlawinak ding hrangih pumpe awtu ding kan sinak ih himi bung le cang ah hin fiang zetin Pathian in in sim in ka thei ih, ziang ruangah so cuti kan nunnak san ding ti cu Johan kuat khat a tumpi 3 fate 1 lam kan zoh tikah cun kan hmu thei. Pathian kan Pa in in duhdawt zia hi ruat hnik uh. In duhdawtnak a maksak ruangah Pathian fale ti ih kawh kan si hi. Cuti ih in ti vek khan, cuti in ti vekin kan si taktak a rak ti. Bawipa Pathian in in duhdawt ruangah a fa ah in cohlang ih nang le kei cu Bawipa Pathian hrangah a nungtu ding kan si. Nitin kan nunnak ah ziangvek harsatnak kan ton caan khalah Pathian fa kan si ruangah kanmah te tuah le kanmah te ih kan phurrit sawng tawlrel le ṭuansuah ciamco tumtu ding ta kan si lo. Bawipa in ziangha himi harsatnak ihsin ka parah tumtahmi a nei. Ziangmi hi ha theihter salmi in duh. Ziangha simzirh in duhmi timi hi kan ruatter sal ṭheu kei uh. Ziangtivek harsatnak kan ton caan khalah thinhar beidong tuk ih um cuahco ding kan si lo. Duhdawtu Pathian kan nei timi hi tuizan caan ah a thar in kan thei sal kei uh. Nitin kan nunnak ah kan taksa ruangpum, Korin kuat khat tumpi 6 sungih in sim bangtukin kan taksa ruangpum hi Pathian sunlawinak hrangah kan no lai kan tikcu le caan hi Pathian hrangah, Pathian in fimthiamnak in pekmi hi Pathian hrangah, amai sunlawinak hrangah nitin kan nunnak ih thluasuah in pekmi neih sum le pai le thawn thilri tete ta hi duhdawtu Pathian hrangah kan hmang kei uh. Ziangahtile Saam a tum 118 kan siar bangtukin a duhdawtnak cu kumkhua in a hmun. A duhdawtnak kumkhua ih a hmuntu cu nang le kei kan Pa a si. Johan kuat khat tumpi 3 kan hmuh bangtukin, curuangah nitin kan nunnak ah duhdawtu Pathian ka nei ti hi ziangtik lai caan khalah kan thei kei uh. Tuizan caan ih kan sim khawmmi le kan ruah khawmmi hi kan cingkeng thluh thei lo va si hmanah kan thulu te tal duhdawtu Pathian timi hi kan theih cun a tawk. Duhdawtu Pathian kan nei ahcun kan har caan ah, kan nom caan ah, kan lungawinak bik, kan riahsiat caan khalah kan thinnomnak bik in pe theitu Pathian a si. Curuangah kan ruangpum hi Pathian ta a si bangtukin, thisen ih leimi kan si bangtukin, kan tikcu caan kha kan nunnak hi Pathian sunlawinak kha kan hmang kei uh. Duhdawtu Pathian neitu kan si vekin, tuizan caan ah Thuthang ṭha kan hlawm aw khawmmi tete hmangin Pathian in kan thinlung sungah thinlung hmang in tuhsak ih a ṭul caan ah duhdawtu Pathian cangvaihnak kan parah a lan thei hi awknak dingah Bawipa Pathian in Thuthang ṭha thar in thluasuahnak pek hram seh. Amen. Thuthang ṭha ih simsaktu Puia parah lungawinak tampi kan nei ih, thazaang ṭha kan ngah cio ding ka zum ih, a thu an simmi ah khan beidonnak an von simmi te kha ka duh zet ih,